Elo, siemanko, witam na strumyku Black Ops. Także zapraszam do oglądania. Orzeszki, piwko, stream. Chłopcy już są na live'ie. Lecimy z tematem, lecimy. Donacje mile widziane. Ja, Subskryby. tak. Łapy w górę. Locy. Szybciej. Co się dzieje? Hostile UAV spotted. Ja się na deathmatch nie przestawię. A, dzięki. Ciężko, nie? O. Ciągle mam ochotę iść Kupcio, po panie. dzięki. Tak przed chwilą ziemniaka oglądał i... No, Nanek donacjami sypał No. ziemniaka. Aha. No ja, bo się przez ten czat nie przebijesz, wiesz? Nanek szuka sponsora na wieśka. Ja mówiłem, żeby do tego, do ziemniaka napisał, że mu fotel wysłał, bo ma ich od cholery. Zabił mnie. Co mówił? Pozdrowił cię? Ja, oczywiście, że mnie pozdrowił. No. No? Teraz już ma słyszeli? I co mówił? Że no, jak to, dał subskrypcję? Chyba ja. Nie wiem. O. Co za kutas. A, kurde, bombka. Kruczek. O Boże. Jest tu z nami Kruczek. Ja. Nie ma. A co chcesz? Zaproście go, no. Bo ostatnio czasem, rozumiesz? Ale ma randkę teraz. Z kim? No po paragonką. No. Nic nie wiem, co się dzieje. UAV incoming. Co się ma dziać? To jak morantka. Randkę spadem. O, Blacku. Ja. Grasz Nanek? Co? Grasz? No. Kurde. Kurde, wszyscy są, żaden się nie odzywał. Każdy skupiony na grze. O.
Kijów w lobby siedzi. O, zaraz biję do was. Ja też. Zaraz przyjdę, a wygracie dalej ten mecz. Mhm. Ja. Się skończy, to wyjdziemy. Akurat po 3 by było. Kurde i mnie ubił, no. Fight harder. Hostile hardened sentry in your AO. Hostile hater detected. To kiedy zaczynasz nowej pracy? Od chyba poniedziałku. Hostile UAV above. Mission Znaczy dzisiaj już miałem szkolenia, a od poniedziałku będę zaczynał. Audition, łobuzie, halo. Siema, mówię się. Siemano. Ale... Ja ma... No i elegancko nam. To już 7. Dobra. Już się przełączam. Jeszcze Eldorado gdzie? Gdzie jest Black Ops jest? Kruczek zrobił później jeszcze na pierwszym miejscu. Cheata. No. Pendrive w konsoli. Nie no pendrive rozumiesz, ale rozumiesz ty. Cały dysk twardy tam na pewno mu wpięty. No. To co, na blachy idziemy? No możemy iść. A ci Paulinki nie ma? Nie chyba. Paulinka w takie rzeczy nie gra. No ale Paulinka gdzieś z pracy powinna rzucić, także No w takie. Do której? Dobra, on- dwie drużyny robimy i szukamy na raz. 22. To ja idę do Kijowa. Ja na razie gdzieś dołączyłem jeszcze. No to my będziemy szukać osobno. Czekaj, zaraz, ja coś jeszcze patrzę na telefonie. A? No nie. Ale możemy grać... No. Kruczek, możemy grać między sobą. A na tym szkoleniu to jakie fajne koleżanki były? Nie. Możemy. Niestety nie. Dobra, jestem ja, Nanek. Gdzieś Jeszcze Nanek w jeden tym- domy, tym nie? programie na Discovery Górnicy. Widziałeś to? No widziałem jak to. Starszy. Górnicy.pl. Dzisiaj, Nie, wszyscy. dzisiaj aktualnie leciało. Do kogo dołączać? Złomiarze.pl, z górnicy.pl. No. Jeszcze by mogło być ten. No, piekarze.pl. Grupa zróbcie. Blacku, Kijów, Audition. O, to mamy. No, dołączcie wszyscy do Blacka i potem ten. Do Blacka. Będziemy razem szukać My na... poszukamy ten meczu i wy do nas, wy też zaczniecie szukać i powinno nas połączyć, nie? Mhm. Kurde, no nie mogę do lobby dobić do Blacka. To niech Black, Znatem coś pewnie masz, nie? to niech Blacku do... No, to... Czekaj, do kogo? Już dobijam, do Kijowa dobijam. Nie, ja na razie ja nie szukam na razie, czekaj. Oj, Kijów. Ja zaraz, czekajcie. A tak, co u was słychać ciekawego? A leci. Leci ja. Ja, Leci, pomału. leci. No ja nie mogę do nikogo dołączyć. Dzień po dniu. Święta coraz bliżej. Tak. No. Jajka trzeba malować. Posypałeś głowę popiołem? Nie. Ja nie chodzę Ja- do kościoła. Ja też nie. Ja też Dobra. miałem budynek z krzyżem. Ja Ale nie po wierzący. drodze mam. Nie po drodze mam. Będę,
Będzie mi chuj kurwa włosy brudził. Ja. To włożysz łeb w popiół, kurwa, tak samo będzie. No. Do pieca. Jakie bezbożniki, ja z wami nie gram. Z prochu Je. powstałeś, w proch się obroń. No nie do końca z prochu, no ale niech im będzie. Z wielkiego Spły- gangbang. Z płynu powstałeś, w proch się obrócisz kurwa. Ja. Kuźwa, nie wszyscy do nas. No dobra, szukaj. To tak nie znajdziemy, raczej ja spróbuję. Kijów chciał grać, a teraz, nie wiem, tam gołe dupy ogląda. No, Czepię kapucyna. Kijów. Dobra. Ale w sumie, Padosz dusi jak do Freda. nas dołączą, to powinno ich podzielić. Nie, albo... O, ja dobiłem już do was. No, to dobijecie. Może grupę zrobię zamkniętą na 3 osoby, będzie jedno lobby. tylko czwarta musi dołączyć i musi... Nie wiem jak to się robi. Ale jutro piątek, czas na śledzika. Jankę, ty to śledzika codziennie obchodzisz. Słuchaj, Ja. jutro jest piątek, rozumiesz? I jutro prawdopodobnie Peter będzie miał stream. Także prowiant sobie Drug stream. drunk stream, także każdy rozumiesz kamerka i potem to Quickpol zmontuje. Jak się ekipa online bawi? O. No dzisiaj my myślałem chyba już, nie? Nawet. Ja coś wspominam, ale... Nie wiadomo, czy zrobi. No, teraz już nie chyba. Dobra, Teraz... tak nie zrobimy, więc zrobimy to tak. No i masz. I mnie wywaliło. No i co teraz? Ja. Teraz do mnie może dobić 2 osoby. Ja do ciebie dobiję kruczek. Ja dopiero mogę dobić, jak będzie wyszukiwanie już. Mam zamkniętą grupę na 3 osoby. Ale chodź tu jeszcze jeden. Uj, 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 uj. Halo, halo, dobiję ktoś. No ale jak dobijaj. Error. Ja. Dobra, Jankę, dobra. Dobra, Jankes jest. Dobra, my szukamy, wy dobijajcie do nas. Powinno was rzucić do drugiej drużyny. Czekaj, spróbuję przez ten. Nie wiem, nic mi nie działo. Oho. No jeszcze jedna osoba. Wywaliło Kijów. mnie do gry. Już. Nie mogę teraz dołączyć. Czemu? A do kogo mam dołączyć? Adamek, Obojętnie, siemanko, obojętnie. siemanko, Nie, nie, cześć. obojętnie. Do tego, Audition'a na Blacka przykład. dołączyłem. No, Black nie. No kurde, on gra kilka confirm na tym. No, mnie Znaczy, jest- do gry Teraz wróciło. tutaj będzie szybciej. Ej, odpolicie to dzisiaj. Ja, pierdzielę. Goście gdzieś grają. Nagrywasz coś tam, Nanek? Ja? Możesz knąć. Co? A czemu się pytasz, czy No nagrywam? zawsze. Nie tak z ciekawości. A to, kurde, czemu nie masz dzwonku na YouTubie? Nie no, komórki mam przy sobie. Czy... Dzwonku. Kurde, już zazgniło tej łapeczki do góry dać. No kurde, mam subskrypcję, subskrybuję cię. Ale kurde. też łapeczka trzeba dać, audition. A Peter się... Dzwoneczek kliknąć. No, Peter się pytał, co z tymi wakacjami. Robimy to coś, czy co? No, Po Sosnowcu? Jankes podobno Może chciał nic nas nie- prosić. Gdzie? Na chata. Na kwadrat do siebie.
Pacjent. I no chłopcy, Nie ma sprawy. chłopcy, każdy po medaliku dostaniecie I do domu. i do domu. Donanka na izbach. Kurwa, umie to... W kopalni tam Danek zrobisz jakąś kwaterę. Ja wam na cmentarzu zrobię kwatera. No to każdy tam co będzie mieć w swoim czasie. O, dołączam do was. Nie ma sprawy, mogę was oprowadzić. Po jednej stronie mam szpital, po drugiej stronie więzienie. No. O, rzeka jest blisko. No. W razie Można jakbyś płynąć coś odjebał, łódką. w razie jakbyś coś odjebał, to najpierw cię opatrzył w szpitalu, potem cię zamknął. Kurwa, widział mnie Kruczek. No ty łowuzie. Wszystko widzę. No tak masz wbudowanego tego wallhacka w oczy. Grasz w Kurde. kijów? Co robisz? No już, bo grę resetowałem. Bo do niego dołączyłem. Do kogo mam dołączyć? No przecież już gramy. Obojętnie do kogo. No, Nanka, Auditiona. Mamy zamkniętą grupę w trójkę. To mogę do Auditiona dołączyć. Obojętnie do jakiego ciula dołączysz, to będzie jedno. A czemu Black określa innych? No mnie tak wrzuciło. No ty mi o ten. Nie grę ze zrywem, no dobra. Okej. Selekcja naturalna. Patrzysz, która będzie idealna. Kurde. Aj. Be advised. No znowu. Cerberus inbound. Kurwa, Blaku. On ma te żółte ciuchy, tego uja nie widać. Be advised. Hostile hardened sentry No, spotted. na tej mapie to powinno być widać. Oj, kurde. Oj, sorry Blacku. No to wszystko już jeździ, kurde. To ile go czeka? Kurwa! To już było. Obejrzyj, on tam przyszedł po mnie. No kurwa znowu, no. Ja pierdolę. O kurde. Dzięki, Kijew. To nie mam problemu. Audition, Spadłem uwaga, teraz. Blaku. To złego to nie. Oj. Be advised. Hostile Cerberus. Grasz Black Ops, też nie wiem. Hostile hardened sentry in your AO. Kurwa.
Kurwa, jeszcze spadł. Remis, leciał. Oj, Kijów, Kijów. Kurde, ten. Hostile race in your Jeszcze AO. puszczą Ciur, samolot. kto to tu postawił? Ha, zgadnij. Gdzie jest ten? Gdzie jest centry? Kurde, teraz już wiem gdzie. O, Boże, prawie się zdjąłem. Nie wiem gdzie on stoi. Bo zgubiałem. To jest niemożliwe. O, Kurde, stały kluczek. spoko. Kurde, znowu spadłem. Tylko jednego killa od rapsów. Zobacz. To ja mam 2,7. 26,2. Jankes, gdzie ty uciekłeś? Kurne, to zaś mnie nie ten co mo. Kijow, ty... ten, Kruczek, ty wołej. O, Ty wołaj, że mnie planujesz zastrzelić. Ja pie... Trzeci raz. Mm. Friendly UAV inbound. Kurde. Dobra, zrobiłem 10-1 nagle. Może Nanek. Kurde. Kurwa, tej gościu, A, Black. To nas jest trzech, no to zajebiście. Reszta poszło, chłopie. ruszyli się. Kurde. Kurwa, kiedy to było? Jak ty mnie tam zobaczyłeś? Gdzie? No biegłeś po boku. Kurde, No jak znowu mnie tam ktoś widziałeś? nasz. Kijów. To nie ja. A nie. O, mają 5. Wyganiają. Musi coś grać. Kijów się odpalił. Friendly UAV Kiedy mi inbound. No wdupił? jakieś 2,8. Przed pół mapy cię goniłem. Ja? Trzeba było odpuścić. No ani cholery. Kurde, jeszcze mnie trafił, no. No wejdź. Wąski, uważaj. A dobra, już nic. Wąski, szeroki, tarararara. No kurwa. Sorry. Kijow. Już dwóch zabiję swoich, muszę uważać. Aj. Bring it up. Nie! Jeden kill do rapsów! Inbound. Życie Kijów.
Kurde, dobra, to Brusa przynajmniej mam. Życie to są chwile. Ale grajcie, dostaniemy to. To są... Kurde. Kurde, ten to też wie kiedy odpalić wtedy. O kurwa. Ale tam kurwa. U kogo są? Kurde, kurde. Co mi tam? Chwilę, chwilę. Chwilę, chwilę. Kurwa, znowu zo. Aj, kuźwa. Ale to jest z Akademii Policyjnej. Nie. Kurwa. Dzisiaj oglądałem wszystkie części Akademii. 40 jestem w tygodniowej. Harry'ego Pottera co zobacz. O jest. No ten Róż już dołączył. Nie, jak oni zaczynają tak grać, to ja nie gram. I tego On jest dobra, drogi w to- rankingu dlatego. 7 jest miesięczny ten gościu Kto? na świecie. Nie, Showtime. A ten Rus jest drugi na świecie. A oni z shotgunami latają. To. W tygodniu jestem ile? 38 pozycji idealny. Na miesięcznym 144. No słuchaj, jak coś będą za fest odwalać, to mi powiedzcie, będziemy X Blackiem kasować. A z kim on jest sam? W tym mapce nie grałem. Jak coś wam podpadnie, to mówcie. O, Showtime, to jest przekos. Grałem z nim dzisiaj, to dobry. A? No też grałem wcześniej. Z Showtime'em też. Hello, how are you? Znaczy on jest dobry na małych mapach, jak się gdzieś tam chowa strasznie po ruchu. On tak czasami. Nie, czekaj. gdzie pan był? Panowie, jak mu Gdzie pan powiedzieć, że był, jest to dobrze? zaproszę. Powiedzcie, że Nanek po... It's good. It's good, my it's friend. good, my friend, yes. A jak mu powiedzieć... I zaproś ich na imprezę. Jak mu powiedzieć, że English not for good? Spierdalaj. Po niemiecku on powie. A to po niemiecku nie umie. English is scheiße. Nie English, nie. No. My English language is not for good. Not good. A little bit. Black Ops, you're clear to engage. Сегодня будет хорошо. To jest głupek. English is easy. English is cool. You're teaching me and I teaching you. You make me feel alright. Aha. Tak, pokazuję, że sam jestem. No bo kurwa są grosz do chuja wafla. Gin. Bez kitu sam wiem. No. Samego grosz. Nie możesz kogo strzelać. No już to powiedział. No. Sam jestem w lobby. No. Nie możesz z kimś... Gdzieś ty uciekł. Kto? Jakoś z czarną dziurę wpadłem. No to wkurzę, że kurwa nie umiecie do kogoś innego strzelać. I na domie jeszcze idź. Bez kitu. Całe lobby moje, podskaczę co za mapę. A, kurde.
Uciecha macie jak pieron. Patrz, Danko uszczeliłek. Dochodzi z mapą. 355 roz. Kurczak możesz wbijać, bo jedno miejsce wolne jest. Dobra, muszę wejść. Witek. O ty obuzie. How are you? I are... Be advised. Hostile I'm fine, and you? Fine. No ale jak ci czytaj, bo sobie język połamiesz. No... hostile UAV above. If you want to be my friend, suck my dick in your tail. Ja. What is your favorite Blacku. porn star? Blacku. You touch my tralala. My little ding ding dong. My ding ding dong. Ja. You touch my Co tralala. za ciul? Czysty ciul. Touch me, Wujek. I wanna feel your body. Zablokowałem się z typem w drzwiach i mnie zabił. Wsadź mi, wsadź mi. I wanna feel your body. Hardened sentry deployed. No i znowu kilo trapsów były. Witek obuzie. Spróbuję dobić tylko do kogo. Advised. Hostile Cerberus inbound. Ej, będzie ten? Centry będzie strzelał w Cerberusa mojego? Mhm. Będzie. Sterunek był rozwalać centralnie. No, Psiekutas. uważaj, to wydaje. Sorry. To za wcześniejsza mapka, wiesz? Zapomniałem się. Jankes, co się stało? Nie, idę w kina. Kurwa. Jankę sobie nie pograsz jeszcze jednej. Idę w kibę, bo mnie oczy bolą. To zamknij oczy, Grey. Ja. No szmata rozwali mi Cerberusa. Kurwa. Ani. No i to też oddaj nawet jest. No i to bez nie Ej, co tak w tym budynku będziemy siedzieć? Jak ciule? Ciule. Ciule, ciule. UAV inbound. UMV inbound. Jeb, kurde, 5 na mnie. Jeb. UAV inbound. UMV inbound. Co to znaczy? Nie wiem. Inbound. Kur... Inbound. Kurwa, nanek tych uju. Plecy, plecy! Idę. Plecy, panowie, plecy! Wróćcie się! Kurda, nie wycelowałem, no. Ja też idę, bo mi nie idzie. Szymta się. Co za kurwa. Trzymaj się, kocik. Nara. Kocik, trzymaj się. Idę dzisiaj na live'a. O, sorry. Tam lucy wysyłaj. No, ludcy wysyłaj, o. A nie, bo będę siedział na fonie, to nie będę miał dostępu. Ale z fona idzie rzucać. No i skur... Pewnie teraz nasz ukochany kolega Striker przyjdzie. UAV inbound. Jujek inwał. Uwielbiany przez wszystkich. Kto? Ten Niemiec? Nie, Niemiec i ten Striker. A tego nie znam gościa. Strike. Jeb mnie, faja jedna. Friendly UAV inbound. Friendly UV, ja. Kruczek ich tam ładnie kasuje. Friendly Cerberus inbound. Tylko Friendly Kurde. deployed. Kurna, ale to było. UAV inbound. O skurwesyn. wkurzają. Kurde, po co przyładowywałem?
Ja pierdolę. Cerberus inbound. Cholera. Sieć na schodach. Hardened sentry deployed. Kruczek idę górą po ciebie. Friendly UAV inbound. Opa. UAV inbound. Sorry, Kurwa. sorry, ale tam gość był. Nie zdążyłem zebrać flagów. Counter UAV inbound. Obejrzyj. That's a 6-6 and a kick Kurwa, for that. wyjebało mnie. Kurde. No ja. O, Blaku, spokojnie. Kurde. Ja jestem nadzwyczajnie spokojny człowiek. Kurwa, sorry, Kruczek. Op. Dobra, czekajcie, ja zaraz wracam. Kurde, na koniec nocy mnie wywaliło. To jest stronie przydusiło. O, Kruczek poszedł. Kruczek, albo go wywaliło go pewnie znowu. Zaraz wróci. mhm. Pewnie będzie nuke. Kto wie.
Dobra, jestem. Co, Nuketown? Nie. Kurczek odpuścił już. Czemu poszedł? Nie wiem. CDP, get out there and get the win. Audition. Oj, kurde. I tak dostaniemy po dupie. Audition, typało. Tak nie kampi się, nie kampi, to nieładnie. UAV inbound. Counter UAV inbound. Friendly UAV inbound. Sorry, Black. No problem. Siemanko, panowie. Siemanko, kaś ty był jak miał... Siemano. Te... A co ci będę mówił? No gdzie byłem? Wiesz, że Zaro Ida, No nie? nie wiesz? Gdzie jest? Spać, bo jutro o 5 na szkolenie się zbieram. O Jezu, o 5, chłopie, ja bym jeszcze wiesz, co będę teraz zrobił? Daj spokój. Już godzinkę Chłop się zostań. przykręcał. No dokładnie. Zostań godzinkę jeszcze. Nie, lecę. Ale ty jesteś nawet naprawdę, no Bo ty nie umiesz wcześniej przyjść. Specjalnie mi to... Daj spokój. Specjalnie mi to robisz. Nie, no może nie. Friendly UAV inbound. Ojeju. Co tam, panowie? Hostile UAV incoming. Kurde.
Chodzik dzisiaj. Kurwa, A może ktoś ma ochotę na WW2 dzisiaj? Czy nie bardzo? Blacku na pewno. Co? Blacku. No na koda WW2. Oj, To ty śpisz? To śpi. nie jeszcze. No Blacku śpi chyba, bo ja nie wiem. Blacku w trybie czuwania jest. O. O. Spadło. Friendly UAV inbound. Blacku, ty durniu, ty. Co? Friendly UAV. A czemu do mnie strzelasz? Nie masz kolegów. No bo przeciwny jesteś. Tak mi strzela. O kurwa, co to O było? skurwys. Aj. Chodź, cwaniaku, chodź. Chodź, cwaniaku, chodź. Kurde. No ja pierdzielę, co się tu robi? Friendly UAV inbound. Ten raz West to lata jak Wiktor normalnie. Dlaczego ja jeszcze ci ludźca wyślę? Tylko. To wbijasz do nas, czy nie wbijasz? Macie miejsce gdzieś tam? Nie wiem, tu wchodzić. Jest. No będzie. No to odpalę. Nie mam być na WW2, dobra. Janek, ty ciulu. No bo zapomniecie z kim grocie. Kurwa. Hostile UAV spotted. Kurde no. Kurna, ale się mu dołek. Ale kurwa, wyciął jak. Ale to już było. I nie wróci więcej. Pójdź mnie. Co za kurwa kamper jebany.
against the wall. Press your advantage. O, Dishon. No i już kogoś na celowniku. Oj. To nie wie się, kiedy macie szczynać. Tak średnio. No, zauważyłem. MTL exhausted. End this now. CDP. O, ja All cię objectives kręcę. secured. Great job. A, żeś ma dostali w dupę. Dobra, nic kociki, kończę live'a. Trzymajcie się, cześć, bo jutro trzeba wstawać w czas. Zapraszam na jutrzejsze granie. Pa. Znam, że To jeszcze Nuketowna poczekam. Jak nie będzie, to lecę. Ej, trzecie miejsce, obejrzyj jakie wyniki, obejrzyj. no już. Ja, bo tylko 4 w drużynie. Kurde, już muszę lecieć. Nic nie musisz, Nanek. Muszę, bo o 5 wstaję. Na jedno. Ja od Dawaj. nie stoi, że ja. Tu się nie opłaca iść spać, chłopie. Nie, Tak, dokładnie. kawę są wali, Losowa, siodekce. losowa, losowa. Chodź po piwku, walniemy jakimś... A ja potem przez brama nie przejdę. A czemu nie grosz Eldorado z nami? No właśnie, dochodzę, wiesz? Dochodzę już. Dochodzisz? Mhm. Dochodzę już, no. Mhm. To Albo fringe. Nuketown. Jak nie, to kończę. Dobra, Pięć. nic, kończę, dziękuję. Trzymajcie się, cześć. Na razie, pa. Na razie. Ja, No hej.